Э, онтон кэлэр ааса. Эһиги көрүннэ. Да, смотрите на девушку. Бастакы кылааска мин Лөгөй орто оскуолатыгар киирбитим. 74 сылах. Мин Ньурба улууһун Маалыкай Хеленитин Ыстыппаан Баһылайап орто оскуолатын үөрэнэн бүтэрбитим. Мин Уус Алдан Бэйдиҥэтигэр үөрэммитим орто оскуолатыгар. Бастакы чуорааммын наһаа үчүгдүк өйдүүбүн. Олох онно эбээм олох таҥыннаран, киэргэтэн, маанылаан дьэ, баҕан баанчык баайан, ханнык эрэ ыалтан сибэкки ылан, сибэкки дьөрбөтүн тутан, ол орто оскуола аанын арыйбытым. Бүтэһик бүтэһик чуораан буоллаҕына уже бу төрдүс кылааска Уус Алдан улууһун центрыгар Бороҕон көһөн киирбиппит. Ол иһин Мүрү орто оскуолатын бүтэрбитим. Бастакы кылааска киирбэ өйдүүбүн. О, хэбэкки баата. Улахан долгуйу суох, кыракый бомба. Онтон оскуоланы бүтэрбэр долгуйуу баар этэ. Өйдүүбүн. Бастакы чуорааҥҥа өйдүүбүнэн хоһоон ааҕа тураммын тылын умнан кээспитим. Оннааҕа дьара кыбыстыбытым диэх хап. Бүтэй чуорааҥҥа дьуотаҕым мин онус кэнтэн барбытым диэх. Чүдүк өйдүүбүн Марфа Васильевна Курилкина диэн. Иван Виктор Григорьевич бастакы кылаастан төрдүс кылааска үөрэппитэ. Дегтярева Пелагея Ивановна диэн бастакыттан төрдүс кылааска үөрэппитэ. Онна тон боростуой учуутал курдук буолбакка киһи быһыытынан эмиэ наһаа үчүгэй этэ. Онно оҕолору барытын маннык үчүгэй баатык илдьэ предмеккэр буолбакка ханнык киһи быһыытыгар эмиэ айылҕаны таптыырга үөрэппитэ диэххэ сөп. Саамай сөбүлүүр предметим ырыа уруога этэ. Ырыа уруога. Оскуолабын сылдьан хаамай сөбүлүүр предметим физкультурата. Хаамай сөбүлүүр предмет. Онтон учууталыттан наһаа толуктаах хайдах подачалыырта нин уонна историяны сэҥээргээбитим бүтэһик кылаастарга тоҕо дэргэн учуутал бэйэтэ историяны бэйэтэ наһаа сөбүлүүр этэ уонна маннык азартаахтык кэпсиир этэ ол иһин үчүгэй баҕайы ону истэр Оттон билиҥҥи үөрэнээччи наһаа үчүгэй билиҥҥи кэмҥэ үөрэнэр оҕолорго мин кырдьык кыратык даже наһаам сыырабын диэххэ сөп оттон кыһамньылаах буолуохтарын баҕарабын. Билигин буоллаҕына бу саамай туох баар сайдан турдаҕына элбэх билиилээх, дириҥ билиилээх дьон буолуохтарын баҕарабын. Элбэх ааҕыахтарын баҕарабын. Онон кыһамньылаах, инникигэ дьулуурдаах, күүстээх санаалаах буолуннар. Билиҥҥи үөрэнээччилэргэ төрөппүттэргит ылыстыҥ, учууталларгытын убастаан уонна үөрэххитигэр кыһаллын, чөллөҕө тутуһун. Атын бүтэһинэн токуйдаабыппар буллаҕына уонна бу күннэргэ 11 кылааска биир оскуолаҕа хаалымахха наада саныыбын. Мин санаабар сөп. Уонна тоҕо этэргин 11 сылга биир оҕолору кытта үөрэнэр айдааны застой дии саныыбын. Онтон по мере возможности атын-атын сирдэргэ хайдах олох-дьаһах буоларын көрөр ордук. Оннуттан түгэнинэн туһанаммын Лөгөй орто оскуолата быйыл 75 сыллаах юбилейын бэлиэтиир, оно педколлективы, бары сыл выпускниктарын, үөрэнээччилэри ис сүрэхтэн эҕэрдэбин тириэрдэбин.